Hello and welcome to How to Score Full Mark in Writing สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่นะครับการทำอย่างไรให้สอบ Writing Section ในข้อสอบเนี่ยให้ได้เต็มนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านลองดูประโยคเหล่านี้ก่อนนะครับตรงที่เป็นหัวใจนะครับแล้วถามว่าคำเหล่านี้ใช้ถูกต้องแล้วหรือยัง So before we begin I would like you all to look at these words so the ones with the hearts okay and see if they're correctly used or not นะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปด้วยกันซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการเตรียมตัวสอบ writing ไม่ว่าจะเป็นใน TOEFL IELTS หรือว่าการเขียนพวกเรียงความรายงานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ This will be helpful if you're preparing for a standardized test like TOEFL IELTS and or if you're writing in English like writing an essay or report okay what you learn today will help you okay และเนื่องจากว่า writing นะครับผมมันเป็นทักษะที่เราต้องมีทักษะภาษาอังกฤษพื้นฐานอย่างด้านไวยากรณ์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับในวิดีโอนี้อาจารย์จะขอเน้นสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในด้านทักษะการฟังเช่นกัน Now since writing is a skill which requires good foundation in English already so basically I will be teaching you all in English mainly okay so you can also practice your listening alright let's begin.So for today, I'll be talking about apostrophes, which is this mark in English, right? Okay, so basically the most common use of apostrophes is to show contractions. Okay, I'll write it here. Contraction. So contraction is basically maybe we want to write two words, but we want to combine them to make one shorter word. We use the apostrophe to make that. That's called a contraction. So for example,we are becomes we're right so we then apostrophe re so this is the apostrophe so that's the first use of apostrophes okay I'm sure you're familiar with this so let's take a look at a few more examples maybe I am and it is okay so if we want to contract I am what does it become it becomes I am like this, right? I am. So that's the apostrophe. That's the first use of the apostrophe. And for it is, it becomes it's like this. Okay, so I'm sure that's you already know them, right? It's quite easy for you. Anyway, what I would like everyone to keep in mind is that when you use it is, in the contracted form, it becomes it's, right? But don't get confused with another similar word, which is it's like this, see, similar three letters, but this one doesn't have an apostrophe. This one is not a contraction. It's used to show the possession, the ownership. Okay, so maybe, for example, you want to write like its legs. Okay, so you're signifying that the legs belong to it. It belongs to something. Okay, so that's when you use the word it's in the possessive as a possessive. Okay, there's no apostrophe, but this one it's like this. It's short for it is, which is different. This is the contraction. This is not. Okay นะครับก็วิธีใช้ apostrophe นะครับแบบแรกก็คือใช้เพื่อเป็น contraction นั่นเองก็คือย่อคำเช่น we are เป็น we're I am เป็น I am it is เป็น it's นั่นเองแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือคำว่า it's แบบนี้นะครับเขียนมันกันเลยแต่ไม่มี apostrophe ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับอย่าง its legs ขาของมันเห็นไหมครับจะไม่มี apostrophe เสมอ Okay, so that's the first use which I'm sure you are familiar. Now, the second use of apostrophes is to show possession.Okay, so that's the second use. I'll mark it like this. This is the first use. Now, possession. So we have just seen one, which is this one, right? It's. But we can also use like the apostrophe to show possession when we're talking about a noun. So, for example, maybe a name. It can be a name. Like, for example, Jill. That's a name, right? If you want to talk about something which belongs to Jill, we can write like this. Jill's shoes, maybe. Okay, so this means the shoes belong to Jill. Okay, so as you can see, we use apostrophe and s. Okay, Jill's shoes. The shoes belong to Jill, and that's how you use the apostrophe to show possession. Okay, it can be like a common noun. Okay, it doesn't have to be a name. So maybe like a cat. See,
if you write cat's tail, right, cat's tail, so the tail belongs to the cat, we use apostrophe s to show the ownership, okay, but there is a slight like difference, okay, when we're talking about a plural noun, okay, so plural noun maybe let's say like this, we're talking about class, this is one class, if we're talking about many class it becomes classes, okay, so if we want to say that something belongs to classes, we just add an apostrophe. There is no need for another s, okay, just one apostrophe. So maybe the classes teachers, okay, teachers, so this means there are many teachers and the teachers belong to the classes, okay, so that's one small rule there. If we are talking about plural and it ends in s, we only add an apostrophe, okay, otherwise it's it's correct to use apostrophe and s, but if the plural, for example the word children, so one child and many children, right, if we are talking about many children and we want to show possession, do we add apostrophe or apostrophe s? In this case we add apostrophe s even though children is plural because as you can see it doesn't end in s, so if the plural ends in s like this, only an apostrophe is needed, but if it doesn't, you need apostrophe and s, okay, so that's the second use นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีใช้ apostrophe ที่2นะครับแสดงความเป็นเจ้าของเขียนหลังคำนามเลยนะครับเป็นรูปแบบ apostrophe กับ s แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างอันนี้ Jill's shoes เป็นไงครับรองเท้าของ Jill, cat's tail ก็คือเป็นหางของแมวนะครับ the classes teachers เป็นครับครูหรือว่าอาจารย์หลายๆคนของหลายๆคลาสนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกรณีจะเห็นว่า plural นะครับเป็นพจน์เป็นไงเอ่ยต้องเติม apostrophe อย่างเดียวก็พอไม่ต้องมี s อีกตัวเพราะมันลงท้ายด้วย s แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น plural ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย s อย่าง children เด็กหลายๆคนเนี่ยเป็นไงเติม apostrophe s นะครับจะต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเป็น plural ลงท้ายด้วย s อยู่แล้วเติมแค่ apostrophe แต่นอกนั้นเติม apostrophe s, so that's the second use of apostrophes, okay. Now there is also another use of apostrophes which is when we use it regarding times, okay, duration. So for example I need to erase something here, okay, I need some more space. Now we use it to talk about the duration that something happens, okay, we use the form apostrophe s normally, so that's for the singular time. I'll show you. So for example if we are talking about for example a day's work, okay, a day's work, this is to say that the work takes 1 day of time to do it, we write apostrophe s, so this is how we use apostrophe s with the duration of time, okay, but if we're talking about plural, this is singular, right, a day, if we're talking about for example 2 days, okay, it ends with s, so it behaves similarly to possession one, so it becomes like this, okay, you don't need another s, work. So what does this mean? It means that the work belongs to 2 days, maybe the work took 2 days to finish, okay, so basically that's how you use the apostrophe with the duration of time. If it's a singular unit of time, it's apostrophe s, so just like in possession, if it's 2 days, if it's a plural, okay, we have to look if it ends with an s, we only need an apostrophe, not an s, just like in the case of classes, so these two are related, okay, so that's the third use, we use it to talk about duration. Okay, I will mark it so you can see it clearly. Say, okay, this one. Now there is also another thing to keep in mind when we write o'clock, okay, you know, when we're talking about time, right, we also have the apostrophe, as you can see, so o'clock, there's an apostrophe here, okay, I think you already know that นะครับก็ในการใช้ apostrophe แบบที่3คือพูดถึงระยะของเวลานะครับก็คืออย่างเช่น a day's work
ก็คืองานที่ใช้ระยะเวลา1วันก็จะเห็นว่า day เราก็เติม apostrophe s คล้ายๆกับของ possession เลยหรือว่าถ้าเป็นแบบ plural นะครับแล้วมันลงท้ายด้วย s เหมือนกันก็เติมแค่ apostrophe ไม่ต้องเติม s ซ้ำคล้ายๆกับกรณีคำว่า classes ใน possession เลยจะบอก 2 days work เป็นไงครับเป็นงานที่ใช้ระยะเวลา2วันนะครับอันนี้คือเป็นการใช้เรื่อง duration นั่นเองแล้วก็อีกอันนึงที่จะเสริมก็คือการใช้คำว่า o'clock ที่แปลว่านาฬิกานะครับ o apostrophe แล้วก็ค่อย clock เสมอนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น3สิ่งนะครับ3หลักในการใช้ apostrophe หลักๆในภาษาอังกฤษนะครับถ้าเป็นเวลาเราเขียน writing นะครับก็สามารถเอามาใช้ได้เพียงแต่ว่าที่จะฝากนิดนึงก็คือถ้าเป็น contraction นะครับเขียนแบบเป็นทางการหรือกึ่งทางการอย่างเขียนเป็นความรายงานหรือว่าเขียนในข้อสอบ TOEIC IELTS หรือ TOEFL นะครับผมเรามักจะไม่ต้องมาย่ออย่างนี้ก็คือเขียน weไปเลยไม่ใช่ we're นะครับแต่ว่า2อันนี้ possession กับ duration สามารถใช้ในการเขียน essay ได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ So one last thing I would like to tell you regarding apostrophes is that when you're writing an essay or report or you're writing in a writing test like IELTS or TOEFL, you can use the apostrophe in possession and duration, but normally you don't use it in contraction. That's because you don't normally contract words when you're writing formally or semi-formally. So if you're writing in university level or you're writing in a standardized test like IELTS or TOEFL, it is better to use the full word. So you write we are rather than we're, okay? But for possession and duration, you need apostrophes to make it correct. Remember that if you use these things correctly, then you will be more likely to score a higher mark, okay? Now, I will leave you with an exercise, okay? And we can do it together. Just give me a moment, okay? Now, I was saying that we'll be doing the exercise together, but I forgot that we have this problem at the beginning of the video, okay? So let's find out the answer first. Now, let's look at the first one. Is that John's computer? Yes, it's his. So this is like a short dialogue, right, between two people asking. The first person was asking that whether this computer belongs to John. And this second person answers that yes, it belongs to John. Now, what is the problem with the word John's? Obviously, you need an apostrophe, okay? So it should be John's computer, right? Because the computer belongs to John. So this is how you use the apostrophe to show possession. The computer belongs to John. What about this one, the one in yellow heart? Yes, it's his. It should be like this, right? It's like this. This is a contraction of the word it is. So it in this case is the computer. The computer is his. Okay, this is also showing possession, but basically it's a contraction because the full one is it is. We contracted it to it's. Yes, it's his. Okay, if we didn't put the apostrophe here, it wouldn't make sense because that would be like a possessive, which you need a noun to follow, but this is not a noun, okay? And this is the second sentence. The park is just 5 minutes walk from my house. So the person is writing or saying that the park is close to their place, okay? And a 5 minutes walk, so that's like, you only need to walk for 5 minutes. So what's the problem here? We need an apostrophe like this, okay? So 5 minutes walk, because apostrophe is used with the duration of time as well. This is to show that the walk takes 5 minutes. And since it's plural, because we're talking about 5 minutes, plural of minute is minutes, right? So we only need to add the apostrophe. We don't need an S. But if the sentence was saying like, it's just 1 minute's walk, then it would be apostrophe S because we're only talking about singular, okay? We are only talking about one thing นะครับก็ขอกลับมาเฉลยนะครับตรงเป็นโจทย์ในตอนต้นก่อนนะครับเมื่อกี้บอกว่าจะทำ exercise แต่ว่าลืมกลับมาเฉลยนี่เรามาดูก่อนนะครับอันแรกเป็นสนทนาก็ John ต้องเติม apostrophe ก่อน S นะครับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของว่า com เนี่ยเป็นของ John นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไงครับเป็น contractionจริงๆมันย่อมาจาก it is ก็ต้องเติม apostrophe นะครับ it is กลายเป็น it's นั่นเองถ้าไม่เติม its เฉยๆมันต้องตามด้วยพวกคำนามเพราะแสดงความเป็นเจ้าของนะครับเราก็ต้องเติม apostrophe ตรงนี้แล้วก็ประโยคสุดท้ายเป็นครับที่บอกว่าสวนสาธารณะเนี่ยมันแค่เดิน5นาทีจากบ้านของฉันก็ต้องเติม apostrophe หลัง minutes นะครับเพื่อเป็นการพูดถึงระยะเวลา duration นั่นเองว่าเป็นการเดินใช้ระยะเวลา5นาทีนะครับ minute เอกพจน์ถ้า minutes เติม s เป็นโบพจน์เพราะฉะนั้น
เราเติมแค่ apostrophe ก็พอแต่ว่าถ้าพูดถึงนาทีเดียวก็ต้องเป็น apostrophe s นะครับตามที่เราได้ดูไป Okay now it's time for the real exercise Alright, here is the exercise. I would like you to look at all the sentences and see where you should put in the apostrophes, okay? There are maybe some sentences where you don't need any and some sentences where you need more than one, okay? Please feel free to pause the video and take your time. Okay, let's look at the answer together. Let's begin with the first sentence, the one with the blue heart. They're angry about the result.Where should you put in the apostrophe? The answer is, of course, here, right there. So there is a contraction of they are, right? So in a contraction, we need an apostrophe. So it becomes there. They're angry about the result. So they're not happy. They're upset about the result of something. Okay? So in this case, we need one apostrophe. Now let's look at the second sentence.This is the biggest writers' conference in the country. Where should you put in the apostrophe? The answer is here. Right? There are two ways actually. The first one should be like this. Writers' conference. So you're talking about this conference, this meeting for writers, for many writers, it's the biggest in the country. So we just put in an apostrophe after S because writers is plural, right? And if you want to show possession, we just need to add an apostrophe in the case of plural which ends with an S, okay? But if it's a singular, maybe writer, then you need apostrophe S. Now, like what I said before, there is also another way of answering this. You can also say writers conference. This is also okay. You know, it's a conference for writers.In this case, we're only talking about one writer. So actually, it's more common to see it like this. Sorry. Okay, it's more common to see the name of conference like this. So it's a conference for many writers. Okay, so let's add an apostrophe after the S because we're talking about many writers. And it's like a conference, a meeting for these people, okay? It's showing possession. But if you answered apostrophe S, it's also okay as well, but this is more correct, okay? So that's the second sentence. Now, the third one, the yellow heart. She's already read that book. Of course, we need an apostrophe here, right? This one, she and apostrophe S is a contracted form of what? It's she has, right? Not she is, okay?When we write she's like this in English, it can be she is or she has. But in this case, it's she has because we look at the whole sentence. We can see that read, right? This is the past participle, okay? It's not like she's reading. Then in that case, she's would be she is. But this one, she's read. So it has to be she has read, okay? She has already read that book. So she has finished the book already, okay? So this is the full version.We contracted using apostrophe like that, okay? Now, the fourth sentence, okay, the one with the blue star, it'll be New Year Day in 3 months' time, okay? So, where should we put in apostrophes in this sentence? The first one is very obvious, right? Like this, because it's the short form of what? It will, okay? It will is contracted to it'll, like that. So, it will be New Year Day in 3 months' time. Where else should we put in the apostrophe? Here, okay? It should be New Year's Day, okay? So we're like talking about possession here. So it's a day which belongs to the new year because you know each year there's only one new year, right? So that's why this day belongs to New Year. So we need apostrophe S, okay? Now, the reason it's apostrophe S because we're talking about New Year, just one, singular.So we need apostrophe S to show possession. Also, we need S here. Sorry, apostrophe here, okay? In 3 months' time, because we're talking about duration. So the duration of time is 3 months. Since months is plural, we put apostrophe after S, okay? But if it's 1 month, then it's apostrophe then S. But this one is 3 months, so it's apostrophe after S, okay? So in this sentence, we need 3 places.The first one is a contraction, the second one is a possession, showing possession, and this one shows duration of time, okay? Now, the sentence with the red star,
after an hour work my homework is finished where should we put in an apostrophe it's here okay an hour's work we're showing duration of time the work took an hour to complete okay and it's only 1 hour so we need apostrophe and we also need an s okay in the case of singular so after doing my homework for 1 hour it's complete it's done okay now the next one the yellow star we'd like a table for 5 please of course we put it here right we can't just begin the sentence with like that okay we'd like which is a contracted form of we would so we would like of course we would like is like a common form of words where we use to show that we want something it's a nicer way of saying we want right we would like anyway we would can be contracted to we apostrophe d so we add apostrophe there we'd like a table of 5 please so maybe this group of people they are at the restaurant and they're looking for a place to sit and eat right and their group has 5 people so that's why they ask like that okay so we only need 1 apostrophe here now this one the second to last the heart blue heart the band is proud of its new album do we need any apostrophe no okay in this sentence you don't need any apostrophe because here it's supposed to be a possessive because it's talking about its album see there's a noun after it so we don't need to add an apostrophe here okay the band is proud of its new album they're happy of about completing their new album so it's showing possession like this we don't need an apostrophe okay there's a noun so we can use it like this okay and the last sentence see you tomorrow morning at 6 o'clock where should you put in an apostrophe of course it's here right the word o'clock always needs an apostrophe like that after the o see you tomorrow morning at 6 o'clock this is correct okay so maybe it's like people speaking about an appointment for tomorrow okay so remember o'clock you need an apostrophe okay so these are the answers to the exercise นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับก็จะเห็นว่าข้อแรกเราเติมตรงแรกนะครับเพราะเป็นการย่อเป็น contraction นั่นเองส่วนอันนี้ข้อที่2นะครับผมเติม apostrophe หลัง writers เพราะว่าต้องการแสดงความเป็นเจ้าของเป็นการประชุมสัมมนาของนักเขียนหลายๆคนนั่นเองนะครับเติม apostrophe หลัง s จะเหมาะที่สุดถ้าท่านไหนเติมเป็น apostrophe ก่อน s ก็พอได้เหมือนกันนะครับแต่โดยปกติแล้วเวลาพูดถึงพวกนี้เขาจะพูดถึงหลายๆคนก็ควรเติมทีหลังแล้วก็ประโยคนี้นะครับ she's ก็เป็นย่อมาจาก she has เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเติม apostrophe นะครับแล้วก็ประโยคนี้มี3จุดเลย it will ก็เป็นย่อมาจาก it will เป็น contraction นะครับ New Year's Day เป็นแสดงความเป็นเจ้าของแล้วก็ 3 months time พูดถึงระยะเวลานะครับอันนี้เป็นโพพจน์ลงท้ายด้วย s ก็เลยต้องเติม apostrophe ส่วนประโยคที่เป็นดาวสีแดงนะครับผมหลังจากทำงาน1ชั่วโมงอันนี้พูดถึงระยะเวลาเหมือนกันแต่แค่ชั่วโมงเดียวเป็นเอกพจน์เราก็เลยเติม apostrophe s นะครับแล้วก็ดาวสีเหลืองเป็นไง we'd like ก็ต้องมี apostrophe ใช่ไหมครับเพราะว่ามันย่อมาจาก we would นั่นเองเป็น contraction ส่วนประโยคนี้นะครับผมหัวใจสีน้ำเงินไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเขาพูดถึง its new album อันนี้ album เป็น noun อยู่แล้วเราต้องการจะขยายว่าเป็นอัลบั้มของพวกมันของวงนั่นเองนะครับก็เลยไม่ต้องมี apostrophe แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ o'clock ต้องมี apostrophe ตามหลัง o เสมอที่แปลว่านาฬิกานั่นเอง Okay, so I will leave you with this, okay? Please don't forget to use apostrophes correctly when you're writing. You know, this is more important in writing than speaking because in speaking, we don't see them, right? But in writing, you will need to use them. Remember that when you're writing in like university level writing or maybe writing an essay, a report, or in IELTS or TOEFL, we don't normally use contractions, okay? But we use it, we still need to use the apostrophes for possession and for duration of time โอเคนะครับก็คือในการเขียนเนี่ยถ้าเป็นในการสอบ TOEFL IELTS หรือว่าเขียนในระดับมหาวิทยาลัยพวกนี้นะครับปกติเราจะไม่ใช้รูปแบบ contraction อย่างตรงนู้นนะครับแต่ว่าถ้าแสดงความเป็นเจ้าของหรือพวกระยะเวลานะครับก็ใช้ได้ปกตินั่นเอง Okay I'll leave you with this and if you have any comments suggestions or any questions please do feel free to leave it in the comments section or if you want me to teach something please also write in the comments okay ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับถ้ามีคำถามข้อสงสัยหรืออยากให้สอนหัวข้อไหนนะครับหรือมีข้อเสนอแนะก็สามารถเขียนใน comments ได้เลยนั่นเอง and I would like to leave you with my website PrinEnglish.com so if you're looking for a course in grammar or TOEIC or if you need help
proofreading and checking your writing, I have a new service called Writing Clinic, which will provide you with a correction of your writing and also my voice recording actually, telling you all the tips, all the areas where you have errors and how you can improve yourself. You can also read about it in this website นะครับอาจารย์ก็ได้มีเซอร์วิสใหม่นะครับเป็น Writing Clinic นั่นเองนะครับบริการตรวจงานเขียนสำหรับเตรียมตัวไปสอบข้อสอบอย่าง IELTS หรือ TOEFL นั่นเองนะครับก็จะมีการตรวจแก้ไขให้ถูกต้องทั้งหมดแล้วก็มีการอัดเสียงของอาจารย์เองนี่แหละนะครับเป็นการให้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆแล้วก็พูดถึงจุดแก้ไขต่างๆอย่างละเอียดด้วยนะครับก็สามารถหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นี้นะครับรวมไปถึงท่านใดที่กำลังมองหาหลักสูตรนะครับเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นด้านไวยากรณ์นะครับหรือว่าด้าน TOEIC ก็มีหลักสูตรเหมือนกันนะครับสามารถศึกษาและทดลองเรียนได้ใน PrinEnglish.com เลยโอเค That's it for today. I'll see you next time. Bye bye. สวัสดีครับ